Быйыл олоҥхоһут Прокопий Ядрихинскай Бэдьээлэ төрөөбүтэ 115 сылынан Нам улууһугар олоҥхоһут сырдык аатын үйэтитэр үгүс үлэ былааннанар. Тэрилтэлэр икки ардыларыгар ыытыллыбыт Олоҥхо бэргэн тыла күрэҕи Ньургуйаана Романова сырдатар. Олунньу ый устата улууска Ийэ тыл күнүгэр туһуламмыт үгүс тэрээһин ыытылынна. Оннук биир ураты уонна сэргэх, төрөөбүт тылы сайыннарыыга туһуламмыт көрүү күрэҕэ 35-тэригэр диэри саастаах улуус ыччаттарын түмтэ. Бу күн үлэһит ыччаттар, үөрэҕирии эйгэтин, доруобуйа харыстабылын специалистара, ону тэҥэ дьиэ кэргэн уонна ыччат политикатын управлениетын тустаах үлэһиттэрэ Олоҥхо бэргэн тыла диэн сахалыы тыыннаах түһүмэхтэргэ күөн көрүстүлэр. Улууспутугар баар ыччаттары бу именно культураҕа сыһыана суох ыччаттары, ол эбэтэр быраастары, учууталлары уонна ыччаттар специалистарын түмэн именно биһи кинилэри билсиһиннэрии курдук. Улууспут олоҥхоһуттарын чинчийэр, үөрэтэр сыаллаах итиэннэ өбүгэ быстыбат ситимин үйэтитэр хас биирдии түһүмэх кыттааччылар ис куттарын байытан умсугутта. Күрэс түмүгүнэн сатабылларын, өркөн өйдөрүн көрдөрөн, Доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрэ инники кэккэҕэ эрэллээхтик тахсан кыайыылаах аатын ыллылар. Биһи балыһыбыт иһинэн маннык тэрээһиннэри маннык курдук буолка атын тэрээһиннэргэ бартын ыыта сатыыбыт. Онно бу специалистэри мин бары үрдэ активнайдар, бары бэйэлэрэ туспа идеялардаахтар, иннээхтэр. Манна даҕатан эттэххэ, нэһилиэктэр икки ардыларынааҕы улуустааҕы фестивальга тумус туттар олоҥхоһуппут Прокопий Драхинский Бэдьээлэ, Дьырыбына Дьырылытта олоҥхотун хас биирдии нэһилиэк туруорарыгар сорук турар. Ньургуйаана Романова, Василий Ильин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.